Monim Samjol Nagawang Thanglo Ejing Poi Monim Samjol Najing Poi Kanner kep lo ke entang non ke ators da abeterita avene la pen ators amata ting ators pojo lage amamor ang rucho etle la pot lage baru ha BJP tum PN nang pesak lam ja pivialing piviana pulo yo masine tum ke simyaong chat pulo atheman ni tum non ke karbi ingrong arat tumhan kapathe ang akam e chini et claim et lo khilonjia ohomia tuman tanang chini dun lo adar silong nang berdun ra ne bhanang pe haidet lo te kadu beta ke cn non ingtib labana karbi inglong arat tumhan pijok det nang anke lahelo ni ki kaning ke kangtung lapen ke claim ta kangtung lapen ga choning rita lalu rat of